karya Eka Budianta, Sungai dan Pegunungan, untuk Tengsu Cahyono. Pegunungan dan sungai sejati itu memperhatikan pikiran dan gerak-gerikmu, sebab mereka tahu kamu temanku. Kita telah dicurigai oleh angin dan lautan. Katanya, kita kelewat cinta kehidupan. Aku tahu setiap detik perjalananmu. Seperti bintang, sewaktu-waktu bisa pergi. Tapi langit membuat langkahmu abadi. Di desa Tatika, teras Putiba, kampung Pentigraf, di bengkel sastra tiga yang tidak kenal sepi. Seperti sudah teratur, lahir, hidup, lalu mati. Sekarang aku mesti mencatat namamu sobat, sebelum sungai-sungai dan gunung-gunung itu cemburu, lantas mencuri cenderamata ini supaya berkibar di langit persahabatan. Hadiah untuk ulang tahun Tengsu ke-65 pada tahun 2023. Terima kasih.